Besimamela nje sokuye masimamele and cela ufunde ke mama iyathetha no mic yakho. Verse 7. Ayithethi. Uphonto ndaba phaya ethi indlela yokunikela. Verse 7. Elawo makanike njengoko agqibe ngako enhlizweni. Mali bonke igama lenkosi. Each person should do as he has decided in his heart, not reluctantly or out of compulsion, since God loves cheerful giver. Cela igqibezeleke mama phaku. Makungabi okuphuma kabuhlungu nangokunyanzelwa kuba uThixo uthanda umphi ochwayitileyo. Mali bonke igama lenkosi. Hallelujah. Lithi izwi lenkosi umuntu unikela ngoko agqibe ngako enhlizweni yakhe. Mali bonke igama lenkosi. Yes, uyazidecidela wena uba oku ndiyakwazi ukukhupha ndiyaku-afforda then nditsho ndikhuphe khona. Ungaphumi kabuhlungu ngoba izinto ezenzekayo ezicaweni namhlanje abantu bahlala kabuhlungu because imali iyafuna. Mali bonke igama lenkosi. Now lithi ke ngokwizwi lenkosi unikela ngaloo nto ugqibe ngayo. Uba singafunda incwadi kaMalaki chapter number 3 verse number 10 phaya bebexelelwa phana uba mabakhuphe u-10%. Umuntu makakhuphe u-10%. Asimshumayeli ke mna u-10%. Amen. U-10% uthetha uba uhola i-3,000 kule 3,000 uyifumanayo ufuneke ukhuphe i-300 rand. Mali bonke igama lenkosi. Uba upeya 20,000 kufuneke ukhuphe i-2,000. Mali bonke igama lenkosi. Yahamba ke ngoku lento ya very dangerous. Wonke umuntu ovula icawe ubalile uba nxa kusindiswa ubani, nesi kusindisa ubani, engugqirha kusindisa ubani, engineer kusindisa ubani, teach. Now ke ngokuyabala mhlambe lo uphe i-20 then 2,000 rand yakhe tuthi azibale abe sokubhalwa ke ngoku incwadi. Bonke abantu abaphangelayo babhala xa kuphela inyanga. Phela into eyenzekayo ezicaweni ngoku. Phaya ke ngoku uzafike kujongwe ke ngoku kuthiwe ufundwe bangaphambili. Mzomashiya monakala yo uveyile ku-10% mshayeleni izandla. Kuthiwe khuliswa monakala uveyile mshayeleni izandla. Na wena ke ngoku ungazange ube naye la 10% ithi ihamba idresi so uyabanda ke la xesha. Nabantwana bakho abakhona apha ecaweni bekuva ungafundwa bazibona behlazekile. Mali bonke igama lenkosi. Yabonakala ngokuba icawe ngokuthi eziyenzayo zileqa imali kakhulu ebantwini. Now xa sifunda apha kwi-New Testament iyasixelela ke ngokuba indlela yokunikela nansi. Unikela ngokugqibe ngako wena enhlizweni yakho. Lento mayingaphumi kabuhlungu. Bayikhupha belila namhlanje ecaweni. Ethi mabayithathe bayise. Wabaneba banqwase ukuba bangathethwa kakubi ngabe ecaweni. Sibalibazile abantu icawe ngemali. Mali bonke igama lenkosi. That is nali izwi lenkosi liyasixelela ke ngoku. Lithi nansi indlela yomna ngokuba besingahambi ngale vesi yoba unikela ngogqibe ngakwenhlizweni yakho. Silinde u-10% thina. Uye kanti lo muntu utshonile usengxakini enkulu. Ngeke bafike singenayo indlela yokubanceda. But sibacebise nje ngomlomo. Sibathandazise phumani batyaleni bazalwane nizokwazi uku-enjoy imali yenu. 2 nizokwazi ukwenza izwi. Mali bonke igama lenkosi. Unikela ke ngogqibe ngako enhlizweni yakho. Amen. Ela ufundele uverse number 6 ke mama.
Qondani ke lento, qondani lento ya lowo uhlwayela ngokuvimba wovuna kwangokuvimba. nansi ke ingxaki esikhana abantu abaninzi ke ngoku ufumanise bangoku lo muntu unakho ubanganikela but kuthiwe kaloku unikela ngogqibe ngawe enhliziyweni yakho uba ndim nje ndiqoko nje ndawugqiba nge-R100 okokoko kodwa uthi man no man ndibuya mhlawumbe nemali kodwa ndigqiba ngale R100 lithi ke ngoku izwi lenkosi lowo uhlwayela ngokuvimba yawuvuna intswelo yodwa mali bonke igama lecela uphinde uyifunde mama le verse. Qondani ke lento, Yes. lowo uhlwayela ngokuvimba wovuna kwangokuvimba. Yawuvuna ngokuvimba yes qhubeleka Nalowo uhlwayela ngesisa wovuna kwangesisa. lo uhlwayela ngesisa yakuvuna ngesisa eyalapha kwi-New Testament indaba isinikezwe ifreedom bazalwane asibekwanga jokwe uba upeya i-20,000 ukuboma kunyanzelekile ngoba uze ne-2,000 qo apha ecaweni uba ugqibe nge-3,000 upeya 20,000 yamkelekile uba ugqibe nge-1,000 yamkelekile loo nto udicide ngayo wena enhliziyweni yakho. Funda verse number 7 mama phinde Elowo makanikele njengoko agqibe ngako enhliziyweni. yes Makungabi kokuphuma kabuhlungu nangokunyanzelwa. ukubona abantu banendlela abanyanzela ngayo ecaweni bathatha nemali zeloni uthi ekuseni avuka ixhegwazana engqileni liqenge liyoboleka imali ngoba liyayiqonda into ezakwenzeka kula cawe ayihlanga kakhulu imbi bazana liyenzeka ezicaweni nodikancini thina sisembusweni thina sifuneka sishumayela izwi umuntu aqonde kakuhle uba noma kumele ndilenzise Malibonke igama lenkosi. Uyawufika nakhona bona ngomuntu enzekayo ngoku. Incawe eziningi zaye ukushumayela inyama. Ngishumayela imali. Yena kwathi ecaweni yakhe kwi-branch bayilida ngoNovember bafumana i-1st kaNovember. Bafumana umyalezo kwathiwa zonke i-branch singaphinde zishumayele enye into mazishumayele imali. Otherwise abazofumana bonus. Banifumene umyalezo uba zonke i-branch zaleni cawe kuleni inyanga zishumayela ntoni umnikele imali otherwise ibonus anuzoyifumana bathwele abantu ezicaweni bathwele bazalwane bathwele ubona uba uye soyika malibonke igama lenkosi haleluya yakuyanikelwe ecaweni uyanikele yakhutshwa imali because yonke into elapha ecaweni ichomekeke phi ya kodwa nothi ngolhlobo etha ngalo mani bayabakhuthuza bona bayabarobha for ukuzondla bona basenza into nto leyo malibonke igama lenkosi haleluya ya esikwaziyo ukunceda sinceda phuma ematshaleni emveni koku athi anyaniseke ya nazi into ebalulekile kunyaniseke because banamaqhinga ke namazana kodwa izwi lenkosi eyona nto bendiyakuyo unikela ngogqibe ngako phi enhliziyweni yakho kungabi ngokuphuma kanjani abazalwane kabuhlungu uyanikelwa ngendlela kaThixo malibonke igama lenkosi ya into mna ndiyaqiniseka into endenze yangulo muntu endikuye naye uba ndibe kule level endikuyo ukunikela yabona ke le into kanti uyika ndiyonqeni ndiyayenza futhi ndiyenzisisisi bemo abanye bethiwa bayanirobha bemo beliphakamisa malibonke igama lenkosi andizange ndiswele ngenxa bayanirobha ngenzange ndiswele wafika omnye pha enkonzweni hayi wasinikele ibazana hlala ingoma inkulu yabona no haleluya bazawufika nalapho ndiyanikhobisa nisezabasizela qoma ubhuti athengisa igutsha but ande incama legusha uncedo lo mntana ya ungayikhaleli ngasombone ngekho apha omnye wamkane suthi zabamzayiya 2 wathi bamzayiya ndiyamnika lo mntana ngeke eyi yaqoma ndiyabethelwa mani baka ayi lona ngathi akahlalanga wathi bamzayiya uza kumuzoripota bamzayiya undiyamnika lo mntana esuthi zombini ndithi bamzayiya kodwa bangabe ngathi ngene nguSathane kodwa ndiziboni na uzizinzile kulo wamnika samgqibela ngalamini sangaphinde yenzela mntana nezo suthi zombini isuthi sazinhle zinjani wasithengisa
Nangoyi igama lenkosi. Ya izinto esihlangabezana nazo belikholweni. Kodwa sisitshonisa iphansi siyasithina bazalwane. Siyasikhuphu. Ya ngoba leli izwi lenkosi sisikeleleka isandla esithini ngaphezulu kwesi samkelayo. The more kuthiwa enkosi kuwe, the more uyuphana ngoba uyasikeleleka. Nezitshalo ziyakhula ngamanzi amdaka. Nezitshalo ziyakhula. Hayi wena. Yes. Wa tata. Amen. Ya bese bazalwane sinikele nje sifree sikhulekile singabi ngathi sibekwe ijoko nalizwi. Ya senza izwi nje sibe mnandi nje sisembusweni. Hallelujah. Sihlabelele ingoma ke bantwana bathi sinikele benze basokwapha sifunde ivesi. Umbona phi wena ubone senzani umbona phi wena ubone senzani umbona phi wena ubone Baba egameni lenkosi elonyana lomoya lenkosi yemsindisi ngiyabulela Nkosi sibulela Jehova lo mnikelo wabantwana bakho Nkosi apho bathatha khona Nkosi gcwalisa ke Jehova gcwalisa ke Nkosi kuphuphume Nkosi yemsindisi nabanganikelanga Nkosi basikelele Nkosi yemsindisi ngegama lenkosi yethu Jesus amen. Hallelujah.